Lina. Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl inla, na lampite hong hilh in. Late lian 1 neu 2. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zan in amah thu lungngai mi ahi hi. Paunak a lian 3 a neu 1. Ka ta aw, kong thuhilhte mangngilh kei inla, kong thugente phawk tawntung in. Matthai lian 10 a neu 8. Leilo a na ngah uh bangin pia un. Late nambat 37, tang 4na. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Johan masa lian 4 a neu 19. Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in zong itna i nei thei hi. Late nambat 146, tang 8na. Topa in mittawte khua musak hi. Topa in niamsakna a thuak mite sangtosak a, Topa in thuman mite a it hi. Late nambat 121, tang 1 pan tang 2na, tang 1na. Keimah in mual tunglam kento hi. Keimah huhna koi lai pan pai ding hiam? Tang 2na. Van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna a hong pai hi. Paunak a lian 3 a neu 18. Pilna nei mite a lungdam mi hi a, pilna nei mite nuntakna singkung tawh kibang uh hi. Isaiah a lian 50 a neu 9. En in, Topa Pasian in kei hong huh ding hi. Paunak a lian 3 a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Paunak a lian 1 a neu 7. Topa zahtakna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhna don lo uh hi. Late nambat 23, tang 1na. Topa pen tuucing bangin hong cing hi a, i kisapna teng kicing ta hi. Rom a lian 5 a neu 8. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lakkhin hi. Johan a lian 6 a neu 35. Tua ciangin Jesuh in, kei pen nuntakna an ka hi hi. Ka kiangah hong paite gilkial ngei nawn lo ding a, kei hong umte dangtak ngei nawn lo ding hi. Peter nihna a lian 1 a neu 21. Bang hang hiam cih leh mihingte in a deih manin mailam thugen kol theihna a kingah hi lo a, Kha Siangtho sawlna tawh Pasian kiang panin a hong pai thute a kigen ahi zaw hi.